Tere päevast siis. Mina olen Malve Zimmermann, tulen Tõrva gümnaasiumist ja toon teid natukene ilmselt maa peale tagasi, et kõik see ilus, loov ja huvitav liiga ära ei väsitaks, siis vahepeal ka midagi niisugust, mis võib-olla on tavalisem. Ja panin oma ettekandele pealkirjaks, kui arvuti oskab ja suudab. Et mis siis? Arvuti oskab ja suudab joonestada, arvutada, lahendada, teisendada, integreerida, diferentseerida, joonestada ja mis iganes. Et mida siis selle kõigega peale hakata? Kuidas seda ära kasutada ja mis õpilasele siis teha jääb? Kas ta üldse enam ise midagi oskama peab? Ja rohkem tahaksin ma täna rääkida sellest, et Tõrva gümnaasiumis on gümnaasiumiastme kõikides klassides selline kursus nagu informaatika matemaatika toetuseks ja oma kogemustest, mis ma seal siis teinud olen. Ja loomulikult paljud asjad kõlbavad tegelikult kasutada nii põhikoolis kui ka võib-olla algastmes. Et kuidas siis see õpilane õpiks ikkagi matemaatikat ja oskaks teha neid asju, mida tema käest nõutakse riigieksamil, millega mõõdetakse koole, aga kuidas seda siis nagu uudset tehnoloogiat ära kasutades korraldada. Et minu jaoks on see tundide ettevalmistamine olnud ka piltlikult väljendades parasjagu ristsõna mõistatuse lahendamine. Et üht-teist on küll ka õppekavasse sisse kirjutatud, et mida peaks õpilane oskama, kui gümnaasiumi lõpetab või põhikooli lõpetab. Aga kuna ta peab oskama ka neid asju, mida praegu küsitakse paperi ja pliiatsiga eksamitel, tasemetöödel, et kuidas siis need kaks asja nagu kokku viia. Kõigepealt siis suhtluskeskkond, kus kohas jagada õpilastega õppematerjale, kuhu korjata õpilaste tööd, vahetada infot, suhelda, kui auditoorsest tööst küsimusi väljaspoole jääb, et selleks keskkonnaks olen valinud siis Moodle. Matemaatikaprogrammid. Kõige enam olen kasutanud Viirist ja teisena kasutanud siis GeoGebrat, et ilmselt ülejäänud võimalusi, vahendeid on ka läbi lipsanud, aga need on nagu kaks kõige enam kasutatavat. Kuna arvutiprogramm oskab lahendada iga ülesande üsna kiiresti ja anda vastuse ükskõik kui keeruline see ülesanne ka ei oleks, siis üks võimalus, kuidas õpilasele see võiks kasulikult mõjuda, on, et ta lahendab ise ülesande ära ja saab oma tööd kontrollida. Tagasisidet kiiremini, võib-olla kui õpetaja suudaks anda ja teha siis ka vajadusel parandusi. Et on olemas ka siin sellised käsud sees nagu lihtsustaja tegurda ja kuna need lapsed, kes praegu gümnaasiumis õpivad vähemasti Tõrvas, ei ole alustanud lasteaiast ega algklassidest programmeerimist, siis ma olen kohanud ka seda, et nende jaoks on raske, et ta käsu lihtsustab, peab kirjutama just nimelt väikeste tähtedega ja et see, mida ta lihtsustama peab, see peab just tingimata sulgudes olema, et muidu arvutiprogramm ei saa temast aru. Ja teise näitena olen ka teinud katsetusi internetipõhise keskkonnaga Wolfram Alpha, aga kuna temasse käib see avaldiste sisestamine niimoodi lineaarselt, siis on see ebamugav. Ja olen teda siis ühitanud sellega, et harjutada ja anda oskusi matemaatilise teksti ja valemite vormistamisel, näiteks kas või vöödi dokumendis, et siis sealt annab see avaldis kopeerida sinna Wolfram Alphasse ja saab ikkagi kontrollida oma vastuse ära. Viiris meeldib mulle veel ka selle poolest rohkem, et sinna saab õpilane kommentaaridena, need pruunid read on siis need read, mida arvuti arvutama ei tõtta õpilane ise kirjutada, et ei ole nagu lisa paperit või vihikut tarvis. Harjutused loomulikult, mis mingisuguseid vilumusi aitavad paremini omandada, et eestikeelseid keskkondi ja neid võimalusi on kindlasti palju, vastavalt igale kooliastmele. Ma olen siin praegu toonud välja mõned.
et näiteks keskkond that quiz, et meeldib mulle selle pärast kõige rohkem, et siin on hästi palju teemasid kaetud nii põhikooli osas kui ka gümnaasiumi osas, saab panna paika ülesande parameetrid, määrata taseme ja õpetaja saab teha siis ka lingi, mida õpilastega jagada, et seal on need parameetrid juba ära määratud, peetakse arvet õigete valede vastuste üle ja õpetaja saab ka ära määrata näiteks, et kas siis antakse tagasisidet nagu kohe või mitte. Siis IXL keskkond on põhiliselt põhikooli astmele tuttav ja rohkem teemasid on seal põhikoolile, aga selle tõin siia välja sellepärast, et seda olen ma kasutanud nagu koostöös klassis. Et mul on selline hiir, mis kogu klassi ulatuses laualt lauale saab mõjuda arvutile ja siis tõstes teda laualt lauale, iga üks saab anda vastuse ja siis see tulemus, mis siit lõpuks välja koorub, on siis nagu kogu klassi meeskonna töö tulemus. Et päris selline hea vaheldus vahepeal. Saksakeelne keskkond ei ole küll midagi erilist, põhineb põhiliselt hot potatoes laadsetel harjutustel, on ka üsna mitmed teemad hõlmatud, et praegu see ekraani pildiga on siin nagu midagi paigast ära, aga selle pluss on jälle see, et tavaliselt saksakeelt õppivatele lastele nagu materjale näidatakse ja tutvustatakse vähe. Et siis nemad tunnevad ennast nagu natukene jälle selle hetkel paremini, kui mõni saksakeelne keskkond ka mõnikord ette satub. Ja viimase leiuna viimati praegusel hetkel leitud on siis selline keskkond, kus materjal on ingliskeelne, aga jällegi saab võib-olla tutvustada siis õpilasi ingliskeelsete matemaatikaalaste terminitega. Ja siin on siis see teooria osa seletus pisut ees, näited ja tulevad siis ka harjutused, kus on võimalik siis kontrollida oma vastust, saab kohe tagasi side kiirelt, kas õige vale ja lõpus peetakse ka, antakse ka siis analüüs sellest, mitu vastust oli õiget, mitu valet. Nii et seda antud hetkel olen ma ka tegelikult nagu põhikooliga kuuenda klassiga katsetanud, et täitsa tore oli. Hästi palju seal gümnaasiumi kursuses kasutame me arvutit tegelikult nii-öelda musta töötegijana. Et kõik sellised teisendused, mis võtavad muidu palju aega, saab siis lasta ära teha arvutiprogrammil. Et näiteks üks näide siis 11. klassis on selline teema nagu funktsiooni uurimine tuletise järgi. Õpilane saab süveneda või keskenduda sellele, et millal ma millist võrrandit lahendama pean, millise võrrandi lahendamiseks ma mis tulemuse saan, aga lahendamise teeb tegelikult ära siis juba arvuti ja võimalik on siis saada ka see joonis sinna ilusti kõrvale. Ja eriti hea on, et kui vihikusse nende graafikute käsitsi joonestame, ükskõik, kas nad on, noh, mis üldse vihikusse joonistatakse, on nagu lihtsamad, on sellised ebatäpsed ja ei tule ilusti need lahendid välja, siis graafilise lahendusviisi rakendamiseks või kasutamiseks saab kasutada väga hästi arvutiprogrammide abi. Ja meelega olen valinud ülesannetesse graafikud sellised, mis õpikus ei ole, et nad näeksid, kui erilisi võib olla jooni ja võib olla need graafikud, mis paljusid elulisi protsesse kirjeldavad, ei olegi mingid ilusad sirged või ainult need, mis õpitud on. Aga et see graafiline lahendamine ise on tegelikult lihtne, et tuleb leida lihtsalt kahe joone lõikepunkt või siis kus üks joon on kõrgemal või kui teine, et seda jälle nagu kinnitada. Ja veel kord üks näide siis joonistest ka juba päris suurte õpilaste peaaegu täiskasvanud inimeste temaatikast, kui mingite imelike joontega on mingi pind piiratud, et kuidas siis seda pindala leida. Et olen ka märganud matemaatikatundides,
et väga raske on mõnikord leida see õige piirkond üles, et mis sinna joonte vahele täpselt siis jääb ja kumb joon on siis üleval ja kummast joonest siis kumb lahutada tuleb. Et siin selle tehnilise töö või musta töö teeb ära siis arvutiprogramm, joonise teeb ette ja kergesti saab siis vaadata, et midagi vist on valesti, pindala tuli miinusega nagu olla ei tohiks, et kuidas seda siis parandada. Loomulikult arvutused kalkulaatori asemel. Et näited on muidugi toodud jälle sealt gümnaasiumiastmest, aga ma arvan, et samalaadseid ülesandeid saab kasutada ka põhikooli osas. Et on mingi tekst ülesanne, selle lahendamiseks tuleb mingisugused andmed ette anda, mingisuguste valemite järele arvutada. Et siin on võib-olla ka jälle siis see, et õpilane saabki kogeda seda, et suhtlemisel arvutiga on paigas kindlad reeglid, et ta peab need andmed esitama arvutile arusaadavalt, selle valemi esitama arvutile arusaadavalt ja kui kerge on siis vahetada lihtsalt andmed järgmise ülesande omadele vastavalt, teha üks klõps ja kui kõik on õigesti sisestatud, siis arvutused tulevad juba kergema vaevaga. Ei peagi nagu kalkulaatoril kõiki 10 tehet ükshaaval läbi klõpsima. Siis näited siin veel kolmnurkade lahendamisest siis täpselt see sama, et pruunis osas saab õpilane kirjutada siis need eeskirjad, kuidas midagi leida. Mõnda asja on võib-olla ka ise vaja tuletada, aga sellised arvutustööd teeb siis kiiresti ära praegusel hetkel siis viiris. Lahendused. Tekst ülesannete juures kindlasti ja siin ka kindlasti juba põhikool, et sageli võtab see võrrandi või võrrandisüsteemi või võrratuse või mis sealt tekst ülesandest siis parasjagu välja koorub selle lahendamine nii palju energiat ära, et vastuseks antakse südame rahuga, et isa on 5-aastane ja poeg on 70-aastane ja silm ka ei pilgu või siis kui tuleb mingi väike viga sisse, siis jookseb kõik ummikusse ja jääbki ülesanne tegemata või ka tihti peale satuvad gümnaasiumiastmesse sellised noormehed, kes põhikoolis veel ei teadnud, et nad gümnaasiumis õppida tahavad ja mõne koha võib-olla niimoodi libedamalt üle lasid. Ja siin kohal jällegi on neil võimalik siis kuidagimoodi kompenseerida seda, mis neil kuskil pool puudu on jäänud. Ja ka tekst ülesannete lahendamisel see, et arvuti teeb ära selle lahenduse, on võimalik siis rohkem tähelepanu pöörata kontrollile, võimalik ju kerge vaevaga igasuguseid lisakontrolle teha, et kas kõik klapib, ja ka tulemuste analüüsile. Ja samas, kui midagi nagu tundub ebaloogilist, siis mingi kergete klõpsudega on võimalik siis parandada ja vaadata, kas selles oli viga, et ei ole vaja enam lehekülgede viisi tuju alla viivaid lahendusi teha. Joonised, kindlasti joonised. Tasapinnalistest jooniste tegemisel põhiliselt on väga heaks vahendiks siis programm GeoGebra ja nendest tasapinnalistest dünaamilistest joonistest, kus ma saan uurida mingite kujundite omadusi, objektide vahelisi seoseid, ma siin praegu näiteid tooma ei hakanud, aga selline tore väljakutse oli siis sellel aastal proovida teha GeoGebraga ruumilistest kujunditest jooniseid. See oli päris raske. Pidi ju arvestama sellega, et kui ma mingi ruumilise objekti joonistan tasapinnale üles, siis see näeb pisut teistmoodi välja. Aga eesmärk oli see, et kui me nagu kogu klassi peale saime näiteks enam kasutatavatest ja ette tulevatest kujunditest, korralikud joonised valmis, siis kui tuli lahendada ülesanne, sai seda nüüd mingite täiendavate joonte, nurkade, tasanditega, mis iganes täiendada ja võib-olla siis ka tekis sellest parem pilt ja kiiremini lahendusi tee.
et praegune esitlus on mul üles ehitatud põhiliselt ekraanipiltidele, seetõttu ma siin teile ei saa seda liigutada ja sel põhjusel, et vahepeal Java uue versiooniga osad asjad väga hästi enam igas arvutis käima ei lähe ilma eeltööta, aga idee poolest siin see romb pööra püramiidi peaks siis seda püramiidi pöörama, et on võimalik vaadata, kuidas siis see nurk siit poolt või teiselt poolt paistab. See teine pööra peaks tal isegi jalad taeva poole pöörama, muuta saab tema põhiserva pikkust ja kõrgust ja ma arvan, et niimoodi joonist täiendades tekisid siis selgemad pildid ja paremad ideed kui vihikusse joonistades. Ka aega kulus jooniste tegemisele vähem, kui nad olid meil nii-öelda seal Moodle keskkonnas ette võtta. Kunst. Funktsiooni graafikud, et teema juures funktsioon ja pöördfunktsioon, et kuidas need graafikud seotud on ja inspiratsioon selle kõrvalpildi jaoks siis tiigri matemaatika õpilasvõistluselt märka matemaatika kunst, et kuidas siis need graafikujooned saab liugurite abil liikuma panna, värvid muutuma ja kui sobival hetkel stop teha, siis tekib tõeline kunstitöö. Ja teine hea asi, või juba ma ei teagi vist viies, oli siis viirises see, et kui 12. klass uurib seal tasandeid erinevaid juba ja sirgeid ja nende vastastikuseid asendeid, siis arvutatakse, jah, arvutatakse, et kaks tasandit on oma vahel mingisuguse 30 graadise nurga all ja sinna see jääbki. Aga viirisega saab nii-öelda väga hästi siis teha nendest tasanditest või sirgetest ka joonised, mida saab siis nende nooltega pöörata ja tõepoolest õpilane saab siis vaadata, et sai nurgaks sinna vahele 30 graadi, no et kas siis on ka või. Või kui räägitakse mõisted kiiv sirged, et sirged, mis ei lõiku ja ühte küist punkti ei ole ja paraleelsed ka ei ole, et kuidas nad siis on. Et see oli ka minu meelest, mis aitas siis pisut nagu visualiseerida seda. Juhendamine. Need on nüüd esimesed katsetused, päris lõppjäreldusi ja päris kogemusi ei oskagi veel öelda, aga Kann Akadeemiat olen kasutanud suurtega. Miks? Et siin on nüüd ka sisse pandud siis harjutused, mingisugusel teemal, hetke pilt on 11. klassi teemast. Ilmselt tuleb kasutada siin vihikut kõrval. Muidugi tahvelarvutiga oli tõeline nauding see, et kui selle puutetundliku otsa pliiatsiga saab seal mustandipaperi peal kõik ära teha, et ei olegi paperit kõrvale vaja, aga tavalise arvutiga siin see mustandipaber ei ole väga mugav hiirega liigutada. Saab küsida vihjet, kui ma midagi ei oska ja saab anda siis siia vastuse, arvuti kontrollib ja siin on nüüd võib-olla see mootor taga, et ma pean õigesti andma 5 ülesannet, siis ma saan sellest ülesandest välja ja siis arvuti otsustab, et järelikult mul on see oskus käes. Kui ma küsin vihjet, siis see nullib, nii et see sunnib nagu mingit ühte tüüpi asja harjutama. Kõrval on võimalik siin vaadata ka videosid. Videostest ma olen praegu mitmel erineval põhjusel mööda hiilinud. Õpilastel ei ole keelanud teda vaadata, mõni on ka vaadanud. Ja ka nooremate jaoks on siin olemas, et viimased kogemused just ongi viiendikega mul tegelikult kirjalik liitmine ja kirjalik korrutamine. Suurte lastega on see eelis, et nemad saavad ennast läbi Facebooki ja Googliga sisse logida. Õpetaja saavad endale valida ja õpetaja saab jälgida nende arengut. Väiksematega seda nagu kasutada ei saa, aga väiksematega viiendikega oli näiteks siis see tore, et nad arvutasid vihikusse, senikaua arvutavad, kuni neil siis 5 õiget käes on ja hakkab neil jooksma ka siin mingisugune selline eduriba, ja õpetaja siis seisab taga ja vaatab siis, oi Juku, sinul on eduriba juba poole peal ja nüüd Juhan läks temast ette. Et kui ta on nagu mitu õiget juba ära saanud, siis see eduriba nagu värviliselt näitab, kui kaugele ta siis selles tulemuses jõudnud on. Et isegi sellise
viienda klassiga, kellel meil väga hästi nagu see matemaatika õppimine ei lähe, me ei märganudki, et tund otsa sai. Ja eestikeelne analoogiline versioon siis kaekool, eesti keelde tõlgitud, tema harjutuste vara ei ole päris nii suur ja ilmselt areneb ja ilmselt täieneb ja siin tuleb ka kontrollida natukene võib-olla seda matemaatilist korrektsust, aga need osad, mis seal olemas on ja kui nad on õpetaja poolt üle vaadatud, sobivad siis samamoodi kasutada. Viimane selles tükk selles pusles on ruumi, tähendab siis seda, et selles kursuse ülesehituses ja kõiges selles, mis ma olen teinud, on veel arenguruumi ja enda mõte on mul selline, et sai läbi Tartu Ülikoolis kursus programmeerimine Pythonis ja mõtlen nüüd, et järgmisel aastal äkki mõnesse klassi pistame ka natukene Pythonit sisse ja päris programmeerimist. Et ma mitte päris ilma asjata siin teie eest täna ei räägi, vaid et mul on mõtted sinna poole. Ja millised on olnud siis nii-öelda tagasisided? Matemaatikaõpetajad on selles mõttes nagu rahul. Et meil on nendega, minul on nendega hästi tihe koostöö. Ma püüan neid tunde läbi viia täpselt niimoodi, et täpselt seda, mis tehakse matemaatikatundides, teen mina siis seal selles informaatikatunnis, siis õpetaja tunneb nagu, et kõik see, mida õpilane peaks oskama matemaatikavallas IKT kasutamise alal, saab ta süsteemselt ja rahulikult kätte. Oma matemaatikatunde ei ole tal vaja nii-öelda hakkida selle peale või vaadata, et millal arvutiklass vaba on, et meil päris nii tahvelarvutite ja muude variantide võimalusi veel ei ole. Ja ma ise loodan nagu, et õpilaste käest küsisin ka enne siia tulekut, et kas mikrogrammikenegi on matemaatika teadmised selle kursuse käigus paranesid, nad paranenud, nad lohutasid, et ikka on. Ja tänan teid kuulamast, kui on mulle ettepanekuid ja küsimusi, siis minu meili peale võib kirjutada. Aitäh! Aitäh, aga kas on küsimusi ka kohe praegu siin? Tundub, et on kaks suunda tehnoloogia rakendamises. Üks on siis see, et oleks meil lähteandmed ja saaksime lõpptulemuse, nii nagu Margus Pedast rääkis. Ja teine pool on nüüd ka matemaatikas see, et tahaks nagu seda vahepealset osa ka näha, trillida ja treenida ja natuke võrrelda. Et kas võiks olla tulevik siis rohkem nagu teise poole peal, et õpilane ei peaks kõik asju teadma, vaid teab lähteandmed, teab, mis ta tahab saada? Minugi poolest võiks olla, aga õpetaja ja kool on vist praegu kinni selles, mida küsitakse kooli lõpetamise puhul, et kui riigieksamid tehakse teistel alustel üle ümber, siis kindlasti ei pea ju kõike seda õpetama ära. Praegu aga kui on teada, et eksamil küsitakse neid asju, ei saa lapsele nagu takistuseks teha, et ta ei ole neid õppinud. Vabandust, aga ei saa mitte vaiki olla, et öelge palun, kuidas nüüd niisugust asja või mida te tooksite esile nendest, no seal alates integraalidest, lõpetades nüüd nende teemadega, et need on suurepärased ju tegelikult näited ja asjad, et kuidas neid nüüd hoopiski kaitsta. Minul tekis selline küsimus, et kuidas seda praegust koolikava kaitsta, sellepärast, et noh, tõepoolest ähvardab seda niukene nagu, noh, kuidas öelda, välja jätmine või koondamine selliste ettekäänetega, nagu siin minu arvates haridussüsteemi nagu hävitajad, näiteks siin kõrgema haridusega matemaatikuna ennast tutvustav Allan Martinson või siis akadeemikminister Jaak Aaviksoo väidavad, et noh, palju sinniksid asja ei ole vajagi ja Martinson ütleb, et tal pole siinuse funktsiooni olnud iial vaja ja siis teda noh, pani mõtlema see seletus, et trigonomeetria on üks selline haruldane asi elus, kus võib paljude erinevate lahenduskäikudega
saada samasuguseid vastuseid, tegemata ühtegi viga ja selles on väga palju niisugust demokraatia õpetust ja mudelit, et need on nagu need väärtused, mille eest seista ja aga mille, kuidas teie siis nagu kaitseksite, kui see peaks teid nüüd ähvardama, et niisugused asju hakatakse kooliprogrammist nii-öelda elimineerima. See on surve on tõepoolest täiesti reaalne. Tänan. Surve on reaalne ja surve tuleb ilmselt nii altpoolt kui ülevaltpoolt, et mina olen seda meelt, et inimene on täpselt nii lais, kui tal lastakse olla, mida vähem tema käest nõutakse, seda vähem ta ilmselt tahab ära õppida. Ja teine asi, ma vahepeal nagu olen mõelnud isekeskis, et võib-olla see hea, mis nagu praegu on, et võib-olla see tulebki kõige selle pinnalt, et on nõutud nii-öelda igasuguseid asju, kasiinuseid ja integraale, et kui need nüüd ühe korra ära võtta, et milline see pikaajaline mõju siis võiks olla, aga mis konkreetselt kaitsmisega ette võtta, ma ei oskagi praegu vastata, ma pole nii tugev isiksus ilmselt. Võib-olla siin ei olegi vaja mõtelda selle peale, kui tugevad keegi isiksusena on, aga siin on võib-olla vajalik mõelda nende näidete kõrval, nende ideede peale, mida esile tuua nendest tugevatest omadustest ja väärtustest ja sellised nagu lihtsaid, kuidas öelda, käsitlus või omandamismudeleid neile nagu laiemat kandepinda omandada ja see aitaks nagu kaitsta seda koolikava. No muidugi ka minu arenguruum selle kursuse raames on kindlasti veel see ja võib-olla paljude teistega põhikooli matemaatika teemade juures, et tuleb leida otsesemaid seoseid reaalse eluga ja päris võib-olla teiste õppeainetega, et koolis tihti peale on see praegu niimoodi, et füüsik õpetab praegusel hetkel ruutjuure enne ära kui matemaatik. Et teatud ebakõlad on nagu praegu sellised, mis tulevad isegi poole õppetöö käigus välja. Aga loodame, et kõik läheb ikkagi paremaks. Aitäh! Aitäh! Kas on veel küsimusi? Või me läheme järgmise teema juurde. Aga aitäh Malvele ja teeme veel ühe aplausi talle!